Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Geng kaya buni-bunian makapanggulalan sa ida maranostong na special kano ay format kadistino din sulutan sa rikulas kala dalam bakalupa kulangan abangsan yan si saging kaya inged alamadan na samfor na si saging kaya inged yan marabuhay. O bakon di kalokalo na ustok pakalipat na adin papakatadam na ustroro-parupan na adin kalimugay ko di kang giginawa na ustok kamatangkir ina adin makastarimpang sa kate ko na pang makinganyo so tarapas ka di-shirt sabi ni din tatangay sa sudika subso Allah da ka nang ba istatila na haguda apa amin sa wassalam.
sayaka sada aroming bunga ana-ana kekagi iya mga dato waguso kalipa inaipna na de makna iyo dapat na ini ugudi kagigi na awa nada ini ka soka perisa mona ikamang matawaw na ayakan sa ingedela maeda na pekalang kaapenak nakulang mo ang mga adeto gusto lang mo inaayas ipay na pikira ka dito sinta na mga pagriyak na inabot pa man na di mapaagaw waogo pa na sopuna si malaw peke reyan nakanditan to kerasai itabe-tapak kegiye iyo berdebentak pikir ako malarantara sabekana ala ikaino ako di narasay ikumawatan na si malam unaguna masasansara arom beladinapan ako yagan sa ginawe Yesus si imanaw wow gedi pangarude menekarende mula adengko saing ada ala amada kabetapak kegiai bedebentaka irasi mana musuh kena inana ino uras daika aku maawak nasa adinte ino ko na pageriko wasi kadisi ino odingan Olotana stariko na stala adalam baka alaopan akataya pena gina kadi ini dewa bulawana ikade topi yakatya uda angongalolotian kada topang ano una nakamakikilala taon na iya malolaw ang masakaw us kami pendulo na iya na namatong ane yakin nastabek na maraabuhay inapakine penola mo na o marino marina o kasta masamay niya o na mamaguide tayo na mamaguide tayo
kapiyatan iya sa kudu ko maarande nga tao suladula na pinaman nama rangko wika isa udetang iya kasati imanutin sa kapapagayo na nakapakaisa aing marabuhay ikasuguli bakasot na mo kana ipasukura taatnam iko lang o apapaginga basta baka na mara buhay na di kano pamanak nakaya pamanaabunala inasusagurong po bukan aku nasta isa kaniro sa igekot tanaw makang bebide nadia kedekeraw inapekaran sabereko wati go pembuyaan naon sutarinti ka orang na oyang ananian abud nami ipapaya pa tanaw pamaku mati mo na pengdilaw yaka roda nalanda paladedadna inapanana di mantay no usok yang ginawai iyong namin bebetara aisa buwi karagana upatambus ta arana unatanan din nakiya araga so iranun nagurane o di kang ginawa inapanamarampa namaran inakisa tano ano man naya pema kariwa de osanagay arande no si mo ka tama magisa tayo o pandu ma antanot gumpiya asumasakito isa na masakito padinan inaosoladulada ko na ako patindaga soranon ako kapagiged ako magisa taano naidede operede sa sekarisai naude lagi na nilala ako ustaribu ng kosaya din amat pada papamagumba nirata ang ginawa sa ginanila ko sa salamaran alobude seri akong kain
من أسلم قوة أرنا ومن لئوانا أغلالا Manulot Agiya katawak wa inuha kumanaselam atam bustarano beengni kokotu na ada pangko kadenan nasoa umaana usala maka pipi yalinawa berani oma bagi seladu dunia abu kira kakak ia inoko nama lulutan kamu bisa ikadu nagi nang kuna salam ide dia mangarang na ini tua untuk kawae bewata anu adem ini pak kaliwana dua ulun tanu pulamu ana bendena adilau minusak nama kaidekan inamu bisa ika adue ngening kukutuh nasu maana usalam kapipi agina mana bertanah memberian dua unia abu kira tak ya inomo nama lolo tami imam sahi matom Nasi kamam mula dengko watarabas sadi sir tanaka kidirta matamu busta arana kapelangka patiya aya pikir kau wa orang ka nabi ka wa ubka ka dewai yomi ya katim timeng sarum beladina dia wenggu sokawana anaku ustomi bela abi ya ka pagi ngarana ikotan dino pagilid nasang ko kakutiayapi kabigawanu nasutaw sadi madya pagirowed taman sa pakadayun diyay madya ko nasiratan sa taman sa dadi buktitan adilaw ngaynostakan na makaidekan kami ikakarang ko pamaana o di mainang taranay pengadi baka paman bata mong busa arana o di kamayinan tara inoko na mangaragag gusto maangang umudag miyaya ka at timbag sarong beladinakan nataarapas sa disir talang tonga di sumangkop toa umagayan sarana awai dua ulumaran de nakakasiya marawim kaniya ikuha ayakatawan
napis sinusinuwak Andu na pendiay mo sa kopis kan taloragan Di imaong hamider Piyay kende ngano lupa iyo oragi sa mudapatan Adi makaide kahi nasiri akong kain Inaay diyaw mga lolo takay Inawa alam ang adiyo Parano-rano nako Maararang kunuwa Kuwaw sama akaliyay mo bimba Iliwanag sa lunod O tawa papakalipat Kaino ko ng mga lolot O ao ba papakata Di manaos toro paaro na adin kalimuaw gawin Yami ay sabapasaladin ko at arapas sa diya'y sirat Lanto nga diswaw makupas ko umagayan sa aranaw Ikagiya minilaton Iyali na nga buaw lawan Sa aluloy ino sa alaman Nasang kadinaw salamatan Inaaya mata ang benar Inaaya keusulakan Aya kelabuin ko Na uauragi satu Ungana ya tade makuaw kapelinan Kakagiya mapapayag Besi saya sugedung Sabuya ganasa aranwaw naro umaging sa gagaw inoko na mga raga Guwaw soma ang angode Kakagiya mapapayag Agaayan iya na kiyada Kiya tumang kediin Naino alamadi Ayak labuik Waw na uragi sasakang gerey Ngata masa kapenonatan Adilaw ngay nostake Napirote matay Ino ako silang makopa At ambusta aranaw kabakaw Pagkisayat Darubim mga alalag Kagi mga lulot Oragis na gudipat Iyayno ko na mga adito Awa gusto lang mamahin Adidiyay ko karendahin Nakadiya ka na pirahin Sagiyay na anilalapo Iyay inuba ko ibuna Kasukore namin iyay tanda Biyaya nga tatangkan Sa kagiyay pare ibuna Naipananayanan Sa awag
gede ngadalag songudai nona narorinta kaleg bedirin sapa mayubi karanum aira anotingan bayat dia